Kitab Barang Temuan. Bab jika pemilik barang menyebutkan ciri-ciri barang yang hilang, maka si penemu harus memberikannya. صحيح البخاري 2248. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثني محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن سلمة سمعت صويد بن غفلة قال لقيت أبي بن كعب رضي الله عنه فقال أخذت صر ماء دينار فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال عرفها حولى فعرفتها حولى فلم أجد من يعرفها ثم أتيته فقال عرفها حولى فعرفتها فلم أجد ثم أتيته ثلاثا فقال احفظ وعاؤها وعددها ووكاؤها فإن جاء صاحبها وإلا فأستمتع بها فأستمتعت فلقيته بعد بمكة فقال لا أدري 3 أحوال أو حولى واحدا. Sohih Bukhari 2248 telah menceritakan kepada kami Adam, telah menceritakan kepada kami Syu'bah dan diriwayatkan pula, telah menceritakan kepadaku Muhammad bin Bashar, telah menceritakan kepada kami Gundar, telah menceritakan kepada kami Syu'bah dari Salamah. Aku mendengar Suwaid bin Ghafalah berkata, aku bertemu dengan Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, lalu dia berkata, aku menemukan bungkusan berisi uang 100 dinar, lalu aku temui Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka beliau berkata, umumkanlah, agar diketahui orang, selama 1 tahun. Maka aku lakukan selama 1 tahun namun tidak ada orang yang mengakuinya sebagai pemiliknya. Kemudian aku datangi lagi beliau dan beliau berkata, umumkanlah selama 1 tahun. Maka aku lakukan selama 1 tahun lagi namun tidak ada orang yang mengakuinya. Kemudian aku datangi lagi beliau untuk ketiga kalinya dan beliau berkata, peganglah bungkusan dan jumlah isinya, nanti bila ada yang datang sebagai pemiliknya berikanlah, namun bila tidak ada yang datang maka nikmatilah. Maka aku nikmati uang itu. Syubah berkata, setelah beberapa tahun ketika berada di Makkah aku menemui dia Salamah. Maka dia berkata, aku tidak tahu apakah selama 3 tahun atau 1 tahun saja. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab unta yang hilang. صحيح البخاري 2249. حدثنا عمرو بن عباس حدثنا الحرحمن حدثنا سفيان عن ربيعة حدثني يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهاني رضي الله عنه قال جاء أعرابي النبي صلى الله عليه وسلم فاسأله عما يلتقطه فقال عرفها سنة ثم احفظ عفاصها ووكاؤها فإن جاء أحد يخبرك بها وإلا فاستنفقها. قال يا رسول الله فضالة الغنم؟ قال لك أو لأخيك أو للذئب؟ قال ضالة الإبل. فتمعر وجه النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما لك ولها معها حذاؤها وسقاؤها ترد الماء وتأكل الشجر. Sohih Bukhari 2249 telah menceritakan kepada kami Amru bin Abbas, telah menceritakan kepada kami Abdurrahman, telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Robiah, telah menceritakan kepadaku Yazid Maulak al-Munbaits dari Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu berkata, datang seorang laki-laki Arab Badui kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lalu bertanya kepada beliau tentang barang yang ditemuinya. Maka beliau bersabda, kamu umumkan selama 1 tahun kemudian jagalah bungkus dan isinya. Jika datang seseorang yang mengabarkan kepadamu tentang barang itu maka berikanlah, namun bila tidak maka belanjakanlah, manfaatkanlah. Orang itu bertanya lagi tentang hukum bila menemukan kambing. Maka beliau menjawab, itu untuk kamu atau saudaramu atau serigala. Lalu orang itu bertanya lagi tentang menemukan unta. Maka wajah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berubah karena marah seraya berkata, bagaimana kamu ini,
padahal unta itu selalu membawa sepatunya dan tempat airnya sehingga ia bisa hilir mudik mencari air dan makan rerumputan, hingga ditemukan pemiliknya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab kambing yang hilang. صحيح البخاري 2250. حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني سليمان بن بلال عن يحيى عن يزيد مولى المنبعث أنه سمع زيد بن خالد رضي الله عنه يقول سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن اللقطة فزعم أنه قال أعرف عفاصها ووكاؤها ثم عرفها سنة. يقول يزيد إن لم تعرف استنفق بها صاحبها وكانت وديعة عنده. قال يحيى فهذا الذي لا أدري أفي حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أم شيء من عنده. ثم قال كيف ترى في ضآلة الغنم؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم خذها فإنما هي لك أو لأخيك أو للذئب. قال يزيد وهي تعرف أيضا. ثم قال كيف ترى في ضآلة الإبل؟ قال فقال دعها فإن معها حذاؤها وسقاؤها ترد الماء وتأكل الشجر حتى يجدها ربها. Sahih Bukhari 2250 telah menceritakan kepada kami Ismail bin Abdullah berkata, telah menceritakan kepadaku Sulaiman bin Bilal dari Yahya dari Yazid Maulak al-Munbaits bahwa dia mendengar Zaid bin Khalid radhiyallahu anhu berkata, Nabi Shallallahu alaihi wasallam ditanya tentang barang temuan. Maka beliau bersabda, kamu kenali tutup bungkus dan talinya kemudian umumkan selama 1 tahun. Yazid berkata, dan jika tidak ada yang mengakuinya maka dapat digunakan oleh penemunya karena itu berarti titipan Allah baginya. Yahya berkata, inilah yang aku tidak tahu apakah kalimat ini termasuk bagian dari hadis yang disabdakan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam atau hanya perkataan dari Yazid. Kemudian orang itu bertanya lagi, bagaimana tentang menemukan kambing? Nabi Shallallahu alaihi wasallam menjawab, ambillah karena kambing itu untuk kamu atau saudaramu atau serigala. Yazid berkata, untuk kambing juga diumumkan dahulu. Kemudian orang itu bertanya lagi, bagaimana tentang menemukan unta? Yazid berkata, maka beliau menjawab, biarkanlah unta itu, karena ia selalu nampak sepatunya dan perutnya, yang terisi air, sehingga ia bisa hilir mudik mencari air dan makan rerumputan hingga ditemukan oleh pemiliknya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab jika setelah 1 tahun pemilik barang tidak ada, maka barang menjadi milik orang yang menemukannya. صحيح البخاري 2251. حدثنا الحلاه بن يوسف أخبرنا مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد رضي الله عنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاسأله عن اللقطة فقال أعرف عفاصها ووكاؤها ثم عرفها سنة فإن جاء صاحبها وإلا فاشأنك بها. قال فضالة الغنم؟ قال هي لك أو لأخيك أو للذئب. قال فضالة الإبل؟ قال ما لك ولها معها سقاؤها وحذاؤها ترد الماء وتأكل الشجر حتى يلقاها ربها. Sahih Bukhari 2251 telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Yusuf telah mengabarkan kepada kami Malik dari Rabi'ah bin Abi Abdurrahman dari Yazid Maulak al-Munbaits dari Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu berkata, datang seorang laki-laki kepada Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam lalu bertanya kepada beliau tentang barang temuan. Maka beliau bersabda, kamu kenali tutup bungkus dan talinya kemudian umumkan selama 1 tahun dan jika datang pemiliknya maka berikanlah namun bila tidak maka menjadi kewenanganmu dengan barang tersebut. Orang itu bertanya lagi tentang hukum bila menemukan kambing. Maka beliau menjawab,
Itu untuk kamu atau saudaramu atau serigala. Lalu orang itu bertanya lagi tentang menemukan unta. Maka beliau menjawab, bagaimana kamu ini, padahal unta itu mempunyai kantung air yang terisi air, dan sepatunya sehingga ia bisa hilir mudik mencari air dan makan rerumputan hingga pemiliknya menemukannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab jika mendapatkan sebutir kurma di jalan. صحيح البخاري 2252. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن منصور عن طلحة عن أنس رضي الله عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بتمر في الطريق قال لولا أني أخاف أن تكون من الصدقة لأكلتها. وقال يحيى حدثنا سفيان حدثني منصور وقال زائدة عن منصور عن طلحة حدثنا ناس. Sahih Bukhari 2252 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Yusuf telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Mansur, dari Tolah dari Anas radhiyallahu anhu berkata, Nabi Shallallahu alaihi wasallam berjalan melewati buah-buah kurma yang jatuh di jalan, lalu beliau berkata, seandainya aku tidak takut bahwa pada kurma-kurma ini ada kewajiban sedekah, zakat, tentu aku sudah memakannya. Dan berkata Yahya telah menceritakan kepada kami Sufyan telah menceritakan kepadaku Mansur. Dan berkata Zaidah dari Mansur, dari Tolhah telah menceritakan kepada kami Anas. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab jika mendapatkan sebutir kurma di jalan. صحيح البخاري 2253. حدثنا محمد بن مقاتل أخبرنا الحله أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إني لأنقلب إلى أهلي فأجد التمرة ساقطة على فراشي فأرفعها لآكلها ثم أخشى أن تكون صدقة فألقيها. Sahih Bukhari 2253 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Muqatil telah mengabarkan kepada kami Abdullah telah mengabarkan kepada kami Ma'mar dari Hamam bin Munabih dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi Shallallahu alaihi wasallam berkata, ketika aku pulang kepada keluargaku aku menemukan buah-buah kurma berserakan di tempat tidurku maka aku ambil untuk aku makan kemudian aku takut kalau kurma itu sebagai zakat hingga akhirnya aku biarkan. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab bagaimana mengumumkan barang temuan milik penduduk Makkah. صحيح البخاري 2254. حدثنا يحيى بن موسى حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال حدثني أبو هريرة رضي الله عنه قال لما فتح الله على رسوله صلى الله عليه وسلم مكة قام في الناس فاحمد الله وأثنى عليه ثم قال إن الله حبس عن مكة الفيل وسلط عليها رسوله والمؤمنين فإنها لا تحل لأحد كان قبلي وإنها أحلت لي ساعة من نهار وإنها لا تحل لأحد بعدي فلا ينفر صيدها ولا يختلى شكها ولا تحل ساقطتها إلا لمنشد ومن قتل له قتيل فهو بخير النظرين أما أن يفدى وإما أن يقيد. فقال العباس إلا الإذخر فإنا نجعله لقبورنا وبيوتنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا الإذخر. فقام أبو شاه رجل من أهل اليمن فقال اكتبوا لي يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكتبوا لأبي شاه. قلت للأوزاعي ما قول
قالوا اكتبوا لي يا رسول الله. قال هذه الخطبة التي سمعها من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sahih Bukhari 2254 telah menceritakan kepada kami Yahya bin Musa telah menceritakan kepada kami Al-Walid bin Muslim telah menceritakan kepada kami Al-Auza'i berkata, telah menceritakan kepadaku Yahya bin Abi Kathir berkata, telah menceritakan kepadaku Abu Salamah bin Abdurrahman berkata, telah menceritakan kepadaku Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, ketika Allah membukakan kemenangan bagi Rasul-Nya Shallallahu Alaihi Wasallam atas kota Makkah, beliau berdiri di hadapan manusia, maka beliau memuji Allah dan mensucikannya kemudian bersabda, sesungguhnya Allah telah melarang menawan gajah di Makkah ini dan menyerahkan urusannya kepada Rasul-Nya dan kaum mukminin. Karena di tanah Makkah ini tidaklah dihalalkan bagi seorang pun sebelumku dan sesungguhnya pernah dihalalkan buatku pada suatu masa di suatu hari dan sesungguhnya ia tidak dihalalkan bagi seorang pun setelah aku. Maka tidak boleh diburu binatang buruannya, tidak boleh dipotong durinya, dan tidak boleh diambil barang temuan di sana kecuali untuk diumumkan dan dicari pemiliknya. Barang siapa yang dibunuh maka keluarga korban memiliki dua pilihan apakah dia akan meminta tebusan uang atau meminta balasan. Maka berkatalah Al-Abbas, kecuali pohon izhir, karena pohon itu kami gunakan sebagai wewangian di kuburan kami dan di rumah kami. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ya, kecuali pohon izhir. Lalu berdiri Abu Syah, seorang penduduk Yaman dan berkata, wahai Rasulullah, tuliskanlah buatku. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, tuliskanlah buat Abu Syah. Berkata Al-Walid bin Muslim, aku bertanya kepada Al-Auza'i, apa maksud perkataannya, tuliskanlah buatku wahai Rasulullah. Dia berkata, isi khutbah tadi yang dia dengar dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab hewan ternak seseorang tidak boleh diperah kecuali dengan izinnya. صحيح البخاري 2255. حدثنا الحلاه بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحلبن أحد مشي امرئ بغير إذنه أيحب أحدكم أن تؤتى مشربته فتكسر خزانته فينتقل طعامه فإنما تخزن لهم ضروع مواشيهم أطعماتهم فلا يحلبن أحد مشي أحد إلا بإذنه. Sahih Bukhari 2255 telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Yusuf telah mengabarkan kepada kami Malik dari Nafi dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, janganlah seseorang memeras susu ternak orang lain tanpa seizinnya. Apakah seorang dari kalian suka bila rumahnya didatangi lalu dirusak pintunya kemudian simpanan makanannya diambil? Karena sesungguhnya puting susu ternak mereka adalah makanan simpanan mereka, maka janganlah seseorang memeras susu ternak orang lain kecuali dengan izinnya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab jika pemilik barang datang setelah berlalu 1 tahun, maka barang harus dikembalikan. صحيح البخاري 2256. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا إسماعيل بن جعفر عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهاني رضي الله عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اللقطة قال عرفها سنة ثم أعرف وكاؤها وإعفاصها ثم استنفق بها فإن جاء ربها فأدها إليه قال
فقالوا يا رسول الله فضالة الغنم، قال خذها فإنما هي لك أو لأخيك أو للذئب. قال يا رسول الله فضالة الإبل، قال فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أحمرت وجنتاه أو أحمر وجهه، ثم قال ما لك ولها معها حذاؤها وسقاؤها حتى يلقاها ربها. Sahih Bukhari 2256 telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id telah menceritakan kepada kami Ismail bin Ja'far dari Rabi'ah bin Abi Abdurrahman dari Yazid Maulak al-Munbaits dari Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu berkata, ada seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam tentang barang temuan. Maka beliau bersabda, kamu umumkan selama 1 tahun kemudian kamu pergunakan. Jika datang pemiliknya maka berikanlah kepadanya. Mereka bertanya, bagaimana tentang hukum bila menemukan kambing? Maka beliau menjawab, ambillah karena dia untuk kamu atau saudaramu atau serigala. Lalu orang itu bertanya lagi tentang menemukan unta. Maka Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam marah hingga memerah pipi atau wajah beliau kemudian berkata, bagaimana kamu ini, padahal unta itu selalu bersama sepatunya dan perutnya, yang terisi air, hingga pemiliknya bisa menemukannya. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab bolehkah mengambil barang temuan dan tidak membiarkannya sia-sia sehingga tidak diambil oleh orang yang tidak berhak. صحيح البخاري 2257. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبة عن سلمة بن كهيل قال سمعت صويد بن غفلة قال كنت مع سلمان بن ربيعة وزيد بن صوحان في غزاة فوجدت سوطا فقال لي ألقه، قلت لا ولكن إن وجدت صاحبه وإلا استمتعت به. فلما رجعنا حجنا فمررت بالمدينة فسألت أبي بن كعب رضي الله عنه فقال وجدت صر على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فيها 100 دينار فأتيت بها النبي صلى الله عليه وسلم فقال عرفها حولا فعرفتها حولا ثم أتيت فقال عرفها حولا فعرفتها حولا ثم أتيته فقال عرفها حولا فعرفتها حولا ثم أتيته الرابعة فقال أعرف عدتها ووكاؤها ووعاؤها فإن جاء صاحبها وإلا أستمتع بها. حدثنا عبدان قال أخبرني أبي عن شعبة عن سلمة بهذا قال فلقيته بعد بمكة فقال لا أدري أثلاث أحوال أو حولا واحدا. Sahih Bukhari 2257 telah menceritakan kepada kami Sulaiman bin Harb telah menceritakan kepada kami Syu'bah dari Salamah bin Kuhail berkata, aku mendengar Suwaid bin Ghaflah berkata, aku pernah bersama dengan Salman bin Robi'ah dan Zaid bin Suhan dalam suatu peperangan kemudian aku menemukan satu cemeti lalu keduanya berkata kepadaku, buanglah. Aku katakan, tidak, tapi aku akan mencari pemiliknya. Bila tidak ketemu maka aku akan manfaatkan. Ketika kami kembali kami masih berselisih. Ketika aku berjalan di Madinah aku bertanya kepada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu lalu dia berkata, di zaman Nabi Shallallahu alaihi wasallam aku pernah menemukan bungkusan berisi uang 100 dinar lalu aku menemui Nabi Shallallahu alaihi wasallam dengan membawa barang tersebut. Maka beliau berkata, umumkanlah agar diketahui orang, selama 1 tahun, maka aku lakukan selama 1 tahun. Kemudian aku datangi lagi beliau dan beliau berkata, umumkanlah selama 1 tahun, maka aku lakukan selama 1 tahun lagi. Kemudian aku datangi lagi beliau dan beliau berkata, umumkanlah selama 1 tahun, maka aku lakukan selama 1 tahun lagi. Kemudian aku temui beliau untuk yang keempat kali lalu beliau berkata, kenalilah jumlah isinya dan bungkusan serta penutupnya, nanti bila ada yang datang sebagai pemiliknya berikanlah namun bila tidak ada yang datang maka nikmatilah.
telah menceritakan kepada kami Abdan berkata, telah menceritakan kepadaku bapakku dari Syubah dari Salamah dengan sanad hadis seperti ini. Dia berkata, maka kemudian aku, Syubah, temui dia Salamah. Setelah beberapa lamanya di Makkah lalu dia berkata, aku tidak tahu apakah selama 3 tahun atau 1 tahun saja. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab orang yang tahu barang temuan namun tidak memberi atukannya kepada penguasa. صحيح البخاري 2258. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن ربيعة عن يزيد مولى المنبعث عن زيد بن خالد رضي الله عنه أن أعرابيا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن اللقطة قال عرفها سنة فإن جاء أحد يخبرك بعفاصها ووكاؤها وإلا فاستنفق بها وسأله عن ضآلة الإبل فتمعر وجهه وقال ما لك ولها معها سقاؤها وحذاؤها ترد الماء وتأكل الشجر دعها حتى يجدها ربها وسأله عن ضآلة الغنم فقال هي لك أو لأخيك أو للذئب. Sahih Bukhari 2258 telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Yusuf telah menceritakan kepada kami Sufyan dari Rabi'ah dari Yazid, Maulak al-Munbaits dari Zaid bin Khalid radhiyallahu anhu. Ada seorang Arab Badui bertanya kepada Nabi Shallallahu alaihi wasallam tentang barang temuan. Maka beliau bersabda, kamu umumkan selama 1 tahun, jika datang pemiliknya mengabarkan kepadamu tentang ciri tutup bungkusnya dan tali pengikatnya maka berikanlah kepadanya. Jika tidak maka pergunakanlah. Lalu orang itu bertanya tentang hukum bila menemukan unta. Maka wajah beliau berubah lalu berkata, bagaimana kamu ini, padahal unta itu selalu bersamanya perutnya, yang terisi air, dan sepatunya sehingga ia bisa hilir mudik mencari air dan memakan rerumputan. Biarkanlah dia hingga pemiliknya datang menemukannya. Lalu orang itu bertanya lagi tentang menemukan kambing. Maka beliau menjawab, kambing itu untuk kamu atau saudaramu atau serigala. Menurut ijma ulama sahih. Kitab Barang Temuan. Bab orang yang tahu barang temuan namun tidak memberi atukannya kepada penguasa. صحيح البخاري 2259. حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا النضر أخبرنا إسرائيل عن أبي إسحاق قال أخبرني البراء عن أبي بكر رضي الله عنهما حدثنا الحله بن رجاء حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء عن أبي بكر رضي الله عنهما قال انطلقت فإذا أنا براعي غنم يسوق غنمه فقلت لمن أنت قال لرجل من قريش فسماه فعرفته فقلت هل في غنمك من لبن فقال نعم فقلت هل أنت حالب لي قال نعم فأمرته فأعتق الشاة من غنمه ثم أمرته أن ينفض ضرعها من الغبار ثم أمرته أن ينفض كفيه فقال هكذا ضرب إحدى كفيه بالأخرى فاحلب كثب من لبن وقد جعلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم إداوى على فمها خرق فاصببت على اللبن حتى برد أسفله فإن أطهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلت أشرب يا رسول الله فاشرب حتى رضيت. Sahih Bukhari 2259 telah menceritakan kepada kami Ishak bin Ibrahim telah mengabarkan kepada kami An-Nadar telah mengabarkan kepada kami Israel dari Abu Ishak berkata, telah menceritakan kepadaku Al-Baro dari Abu Bakar radhiyallahu anhuma. Dan diriwayatkan pula, telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Raja telah menceritakan kepada kami Israel dari Abu Ishak dari Al-Baro dari Abu Bakar radhiyallahu anhuma berkata, pada suatu hari aku pergi kemudian mendapatkan seorang penggembala kambing sedang menggembalakan ternaknya lalu aku berkata, kamu milik siapa? Dia menjawab,
milik seorang dari suku Quraisy. Lalu dia menyebutkan namanya yang ternyata aku mengenalnya. Lalu aku katakan, apakah kambingmu ini memiliki air susu? Dia menjawab, ya ada. Aku katakan, apakah kamu mau memeraskan susunya untukku? Dia menjawab, ya mau. Maka aku memerintahkannya untuk mengambil seekor dari kambingnya yang ada, lalu aku suruh dia agar memoleskan sedikit tanah pada puting susu kambingnya, lalu aku suruh dia untuk menadahkan dengan kedua telapak tangannya. Dia berkata, begini caranya. Dia merapatkan kedua telapak tangannya satu sama lain lalu diperaslah sedikit dari susunya. Dan aku sudah menyiapkan cawan gelas yang di ujungnya ada kain, lalu aku usapkan pada susu hingga bawah gelas itu terasa dingin, lalu aku menghampiri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lalu aku katakan, minumlah wahai Rasulullah. Maka beliau meminumnya sehingga aku menjadi ridho karenanya. Menurut ijma ulama sahih,